Nyob zoo na yom, nyob zoo rau lub sij hawm tshiab rau cov phooj cov ywg sawv daws thiab. Hnub no ces kuv me nkawd tias tsis noj tsis noj li no yom, ces kom kuv xa khoom pem tsev no mus rau lawv. Ces qhov no yog, kuv muab kho rau koj saib, ces hnub no kuv yuav npaj khoom dab tsi dab tsi rau lawv na. No yog txhuv na yom, txhuv nplog. No yog txhuv nplog ob hnab yom, puv no. Txhuv. Lub sij hawm kuv txhuv tas ces yuav tau niam dab laug koj cov fawm yom, tsis muaj tsis noj ces lawv tseem kom nqa peb pob na yom. Ob tug tias los los na ces tsis tau kev pais laij thiab, ces los yeej tsis muaj tsis noj ces noj mov qhuav ntxuag txob txob ntawd xwb no. No yog me nyuam ab lawv cov pawm cov tsau hab yom. Muab tso tej qhov no, tseem tshuav xws li qhob noom lauj thiab ib lus ob lus nqaij yom. Pais rau kuv me lawv tim teb thiab, ces hnub no kuv yuav xa khoom pais rau nrad nrad, ces kuv mam li kom kwv tij mab xa cov khoom no rau sab tid, ces kuj yog tias kuv txiv mam los tos no ne yom. Ces lub sij hawm no sawv ntxov tsees ntawm 3 no yom, kuv kaj ntug kuv kiag xwb yom. Ces kuv npaj cov khoom no kuv yuav xa los rau lawv ne yom. Ces no tej zaum kuv txiv los tos ntawd, ces wb mus sib ntsib rau nram dej yom. Dej loj loj kawg nkaus li thiab yom, xyoo no. Ces txog nrad seb mus nrhiav seb puas muaj daum xa cov khoom no kom hla dej sab tid thiab na yom. Lawv nej ho nrog kuv npaj npaj khoom xa mus rau kuv me lawv thiab. Hnub no ces kuv xa khoom rau lawv xwb yom. Li ntawd xwb. Ces kuv kuj npaj npaj tau cov khoom nyob ntawm tsev no tas lab dav no thiab. Peb yuav npaj mus ntxiv na, seb tshuav yam twg yam twg los kuv mam li npaj rau thiab yom. Npaj cov phooj ywg, ces kuv npaj npaj ib tag kis los kuj tiav thiab yom. Ces yuav mus yuav khoom thiab yuav mus npaj me ntsis txiv thiab yom. Ces yuav xa khoom rau kuv txiv lawv pub nram zos Npaj Loob nrad. Ces nej ho nrog kuv peb sawv daws xa mus ua ke ne yom. Kuj tsis paub tias dej loj los dej me thiab yom. Ces yog tias dej me no ces tej zaum yuav hla lawm yom. Yog tias dej loj no ces tej zaum yuav kom kwv tij mab pab xa cov khoom no rau sab tid ne yom. Ces nej ho caum kuv peb pais ua ke thiab cov phooj ywg sawv daws. Hnub no los kuj kev nyuam qhuav ib nyuag kaj, ntuj nyuam qhuav ib kaj ho kev los nyuam qhuav pib qhuav thiab xwb yom. Peb pais ua ke na. Hnub no kuj yog sawv ntxov nyob rau ntawm peb zos no no tshaj plaws li thiab yom. Ces peb pais na. Tab tom nqis tuaj txog ntua rau puag nrad ib nrab nrad no, npaj npaj tau khoom tas ces tuaj pais xa rau no puag nrad ne. Qab ntug ntsuab, qab ntug dub xwb, dub nciab xwb cov phooj ywg. Yuav los nag tsis twg tsam twg tsis tau paub li ne. Yuav mus xa khoom puag nram Npaj Loob nrad thiab yom. Qhov no yog lub zos Npaj Loob ne yom cov phooj ywg sawv daws. Kuv tuaj txog saum qaum zos Npaj Loob no yom. Tsis kiag rau hauv no dej daj daj kawg nkaus li thiab. Loj loj daj nruv li qhov peb pom no xwb. Tshaj plaws li na. Peb txoj kev raws yuav pais rau pub tom teb ces pais kiag hauv lawv plawv zos no raws kiag tus dej ncaj qha qhov no rau pub tid yom. Pub tom no ces txog pem Puag thaum lub twg roob ntawm no na yom. Ces mam li muaj txoj kev lav uas kuv yees yees ntawd rau peb tau saib ntawd na. Mus ntawd nce ntawd ces mam li laj qhov ntawd ces poob lub roob no sab nraud os. Poob lub roob no rau sab nraud ces mam li txog tus dej Naj Pawm na yom. Ces mam raws tus dej Naj Pawm pais ntawd rau puag pem teb kuj yog tias deb kawg nkaus li thiab. Lub caij no ces dej loj loj li no ces kuj yuav hla tsis tau na, tsam dhau qhov no kuj hla tsis tau thiab. Tam sim no kuj tej nyaj tseem yuav hla tau thiab yom. Ces peb pais ua ke rau puag nram hav dej nrad ne yom cov phooj ywg na. Qhov no rau nrad nrad ces tseem yuav pais txoj kev puag tom no yom. Tej roob hav no ces ntsuab xiab xwb. Pais txoj kev no lawm nrad na. Pais qhov no tseem lug no puag tod mam li nkhaus puag tod, mam li rov qab lem mus rau hauv dej hauv yom. Me nyuam noog mas quaj quaj nplawg ntias tshaj plaws li na, ces kuj tsis nplua heev thiab yom. Tha ma das li no thiab xwb, tab tom ntsib ntsiab log tsheb xwb yom. Zoo tshaj mas nws yeej qhuav qhuav xwb yom, tab sis nws kuj tsis qhuav thiab ces kuj kav liam thiab yom. Yeej los los nag kawg nkaus li. Mus rau sab no yog sab Puv Las ne yom, sab Puv Las. Ntuj los kuj dub dub kawg nkaus li thiab. Ces kuv phob pais, phob ev kuv qhov khoom, hnub no kuv nqa tuaj no puag tim teb yom. Phob ib leeg los ces phob pais, dej loj loj kawg nkaus li yom. Ces qhov peb pom no dej ces ntws yaws ntws yaws tsaws npoo no puag nrad, li puag nrad tej nrad pais li na. Ces qhov no puag saum no yom cov phooj ywg sawv daws tsoom saib. Los txog ntua rau puag pem daj no yom, no ces peb ua daj Khaj Liab ne yom. Tus pob huv kawg nkaus li. Es cov nplej ces twb loj loj li no. Cov no ces thaum txiv yub tuaj pais laij na yom, ces cov tuaj loj loj yog cov daus daus twb qaib no, cov tab tom tsob sab tod ne yom, ces yog cov lawv tuaj ntxiv rau ne. Thaum wb los tim laij tid los nyuam qhuav ua ua koob lawm sab, sab no twb loj loj li no. No yog nplej yom, tsis paub tias yog nplej dab tsi, tab sis yeej paub yog nplej yom. Ob lawv cog ntoo yas rau yom cov phooj ywg. Tsob ntawm no, tsob ntawm no yog lawv tsob ntoo yas os. Cov nplej ces tuaj kaiv seem teb no xwb yom. Kuv mus rau qhov puag pem, puag huab puag pem no ne, ua tsis pom zos li yom. Thaum mab das mas nyob qhov no yuav tsis pom lawm os. Puag pem lub roob no na, sab puag pem no ces yog sab tod uas roob yuav mus rau pem roob nyuj na yom. Txog ntua qhov no mas ntshe kuv dav dav thiab deb deb kawg nkaus li. Lawv tseem ua teb puag nrad. Sab no ces mus rau sab Naj Poos yom, sab Naj Poos, sab Puv Las rau sab Ntsuab Ntsuab tim no yom, rau sab Khaj Nyas tej ntawd na. Los rau sab tom no ces los rau sab uas yuav mus rau tom peb cov teb, peb cov teb ces kuj yuav nyob sab nraum no lawm yom. Sab qhov dav ces yog sab ncaj ncaj lub roob no lawm nraud lawm, nyob qhov no tsis pom yom. Lawv cov nplej kuj yog tias lawv nyuam qhuav ntxiv rau ces kuj tuaj loj loj yam li no. Ntxiv tas ces ntuj los nag rau ces kuj yog tias zoo lawm ntau ne yom, muaj nplej tuaj lawm ntau. Yog lawv tsis ntxiv mas tsawg tsawg xwb os. Saib mas tej tsob no twb loj loj li no ne. Tej Tsho no twb loj loj li no.